Tēnā koutou, he karakia ki te Atua tēnei, ā, ki te, ki te Kaihanga, ā, me ana hanganga katoa, he whakaaro hoki ki a rātou mā hoki e ō mātou mātua me ō mātou mātua tīpuna. Tēnā koutou e te whānau, te Umuariki, me ngā mihi nui ki a koe, ā, otirā koutou me tō whānau. Ā, ko tēnei te wiki tuarima, te karakia tuarima, ā, tuarima, the Lord's Prayer, ā, karakia ki te Atua. Ahakoa taku hiahia ki te haere atu ki tētahi o ngā whare karakia, engari, ā, kei konei tonu au. Engari ka hoki au ki aku maharatanga ki ngā kōrero a kui mā, a koro mā, me ngā kupu o ā mātou mātua, ā, taku pāpā, kei te pai, kei te pai. Ahakoa ko wai, ahakoa kei hea, ko te mea nui, ko au, ko koe, ko ia. Nō reira i tēnei wā, kei konei au, kei taku whare, whare iti, engari nei rā te mihi ki a ia, ki a rātou hoki ngā tīpuna, mō tēnei karakia a ki te Atua. E tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, Kia tae mai tō rangatiratanga. Kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, kia pērā anō ki tō te rangi. Hōmai ki a mātou ānaianei he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua ō mātou hara, me mātou e murua i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, ēngari, whakaorangia mātou i te kino. Nōu hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria. Kua āke, āke. Āmine. He waiata, he waiata kīnaki, ahakoa e āhua waikura, murua mai, engari, he waiata kīnaki. E tō mātou matua i te rangi, Kia whakatapua tō ingoa. Kia tae mai tō rangatiratanga, Kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, Kia pērā anō Ki tō te rangi. Homai kia mātau āianei, He taro mō mātou mō tēnei rā. Murua o mātou hara, Me mātou hoki e muru nei, Ki o te hunga e hara ana. Ki a mātou. Kaua hoki mātou e kawea kia whakawaia. Engari whakaorangia mātou i te kino. Nō hoki te rangatiratanga, te kaha me. tō mātou Matua i te rangi, kia whakatapua tō ingoa, kia tae mai tō rangatiratanga, kia whakaritea tō hiahia ki runga i te whenua, kia pērā anō ki tō te rangi. Hōmai ki a mātou ā nāianei, he taro mō mātou mō tēnei rā. Murua o mātou hara, me mātou e muru i ngā hara o te hunga e hara ana ki a mātou. Kaua mātou e tuku kia whakawaia, engari whakaorangia mātou i te kino. Nō hoki te rangatiratanga, te kaha, me te korōria, o āke, āke, āmene. Nō reira e te whānau, nei rā te mihi, te aroha ki a koe me tō whānau, ā, kia pai tō wānanga, kia pai ō karakia, ā, me tō mahi, me tō whānau, me ngā mahi kei te haramai mō tēnei wiki, ā, me ngā marama, me ngā tau e heke mai nei. E rongo whakairia ki runga, kia tīna, Tēnā, hui e, tāiki e. Kia ora koutou. Kia ora whānau, and as the old fella used to say, hey, just do your karakia over and over and, and in due course it'll imbue itself within you, you'll eventually have your understanding and in the meantime it'll help you with your reo Māori. Nō reira e te whānau, enjoy. Please feel free to download the free instant um, ebook interactive information and uh, have a good look at that for you. And also there's a PDF uh, printable document file for you to run off for your family and your friends. Hei konei rā.